Ake maybe utanyorete basari ngwateba nga details chapo mubwate, you'll give them priority aso mwako kubwate gwechi basina bara bolinga kibononche gyagera tentara etu ngakiye abandi tango no bono baje tekwe ngakiye gocha. Is there any criteria kubwate maybe ngakyuko prioritize chinsemo okunyara ko gwikerania magendera nene ngintu yakondo chibasari amone chipara bono una akarukuro okubeka magenderero onya kwabeke pare side ye side ndo ku dispensary side ndo ku ira match yes such that kere side ya benefit tukubika magenderero spi obeke CD class obeke tank obeke dispensary locality you obeke orosie pare locality you oku distribute amagenderero such that no mwaka onde bali batanyorete para banyore bali banyorete class side yende enyore. That is how I have done, by the way. Ya ketimbeke kera magenderero at least kera kona ye word. Unabona, I'm very sorry for bali batanyorete ka kichipasari akonyora mubulinga buno hano wategemete abibuli bali bakonyora insi and bakekera ko koereza kwasunyugaki hakine kingo konya how can I help mong inoyo ngongoteba nga I'm very sorry. And another thing bachibanyora next another thing amate toka 5 million kiri ward chiwodi chindi njiro konyora chiri chinene bono chibese chine chikoleta 5 million abantu bamba konyora bonse nichwodi chindi chiri chinke 5 million ekare ya chiri ground ikutach kira keromoji ona kigina lako tabia bana ama nanji bane abakusibana bali bantekerete special ba Kisii County una nchina tabanga bali abantu bane bakanyora bonse chiwodi chinda so big pasari ni iri ngaine bona abange ba konyora buna bara abange nenda abange ba miss yeah. All right, so the last question enda ko mheshimiwa nagani ko engage on se morogo bobono ntara ko bwatuka kuroiga se studio na mangana gendera generally Kenya ngima mangana yokurobekana bwango igangwara aba waziri bagotigiwe mirimo gati abo mu waziri itoga Ezekiel Machogo na bado nabo nombonekana nari kunyo gwetera se metandao abasai bado mbaro abatarahisanekanga still mbaro echigo se amonchiri bali getionse nyara ko bakagwekana they are still pushing for more changes in one or the other nkete no nyini ntoiga se county ya Kisii tuabere ko batoko ba affected nenchire bintu bigendera internationally timetia yebene budo murai ngaki kwabireire na ujumbe yao ni rilie timeti osaye mohali no kabwate agency maybe na bawo tebenga ngaki o bakwanira bategera abana by the way na butobwata yes bono tikanje ndagara kwane no nigenteke pakomongi no reserve amaete abali muko bakalikirwe according nga ndiko akolete bakuliko batikira 2015 next year kala bakuliko ba 2016 2017 bakuna gochaiga bono what happened ya se government yeye no rujina maruba ko enano akwana no samatanga no egwa koleta igoro wakolete school yesterday gijupa tatiesi number gijumanyire okoewo amarube akuguru ajivesa by the way na bete board of some school for a long time ekreto yakwenda kulika abalimu omwalimu wakonyora no uri bumwaka obumwaka uri ukulikwa vevarizi munjari ngonga no manyetingo bono manya atukumitinga abana babataka basomire especially obwalimu ngaibara ruchibesa bake sincerely balikwe bono bintu bune byagera mangana agasalika no mone no ligoro namanyete nagushugulikira abantu baye nabatushugulikira abakenya style abashugulikirete and I think ebintu mbiche bibebuya all right sawa mwelio kabese karoto gukora nkwana ya oguchi se anene umumenyino mwaki kurase ward ya bomba baborabu no mumenyi bwe orogongo rwa Gusii no Kenya kwa jumla nkiora nyara ko batebya as your parting shot. Njakire abakenya kwa ujumla tusabiri nsi yetu mtoba inafaki mtoba mbeo God leads and we follow. We pray for our country.
we pray for our leaders no ni kitabu ya Timothy gotebanga abantu bonse baseberwe patimono abagambi obugambi bole godly peace gegocha asinze tokomenya omulembe tuganyirita omwelio omweli wense no mugusikwa ujumurango tebanga tomenye no mulembe tosomie abana baitu Nyasaye achase chinkoro chitu nasi family chitu okay we are here for a time we are dying or we are going home yesa chance ndio tole moja tutaenda nyumbani ikaso komenya witu wakira lituko tomenye buya yes wono tigangi chaso mumbaba yes anya bantu baraba yasekusi n'abantu bakuruko n'abambaba bagutuka bomba baburabo abo bangete chikura abantu abaya bakanganja abasacha balengo abane naso umubiri babwata kibesa lakini bakarana umukungu yo kuri Beatrice ohingirete tuki utari komina uroje still iyo maintain tikerda dikina chitakokora bakanga chikura nandi ngo bakirambiye mana sengenjo bambwate seti nandi kintu kendi buna nachite kokwanira bobega yani ochora 10 bomba bagimo gitega bakobulinga who is that tigo mukungu ya toletere bintuga tokombe ni bya basacha baletete torolenga etofauti nereri nandi kubatebiga puna banjorire bona namanyira obisi echipara igonyimanyite obisi ya maji igonyimanyite njitiga barambwatirira emyaka 5 gekoera bakorana akorire buya bandi pitie singinjonga cyobisi kinamanyirite nendero lingocha goche form 1 kubwati cyobisi kinamanyire ndosimika kati yetu code willing akonyitole moye emyaka 10 bombaba borabu igekomesa ekoba igura than another word as account yetu yes abamba baborabu Nyasaye seseni nande nsabire mbiebono right. Asante sana senjere kama mheshimiwa na kuganiria mayase mirimo yao ya kira butamba nekero ligitiko ba ikenria magendera abantu babomba ba borabo. Yes, nashukuru barikiwa asante na nyuma radio funa. Yes. Asengenjo mwanja na jaga igarero kwanira abantu bane. Yes. Igoro ya magenderero Nyasaye seseni gendera kobao. Thank you. Asante sana mwanjibatagiria eliogiria yo mheshimiwa Beatrice Karibo Makwayo yoro mu MC obomba ba borabo wadi kutoka alibu machoge borabo ase county ya Kisii mungina gweka wakire kuro mwanjibatagiria mwase county ya Kisii na bwega ase county ya Nyamira aso bachori obwa nyarako babogwe tekero chadiriji deka isano ne muto chikonyora mangana ya century yobo ikirano bro bright bado megechi microphone somorobelio obo yera tubasokwe banga baada mangana magia ntonyarako batoko genda